satu, cek, cek, satu. Cek.
Huriani Tuhatta nani haolongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus naro tu bagas joron itu hatta suang songoni nama dohoti parmengiota di bagasan tikion sian bagas tabe marhite live streaming adora so tapukka parminggota tapasada marohan ng pikirata martangyang nahom mahita di inganat tabe. Amen. Tapuji matuhatta, marede mahita siya bukwede nomor 45 ayat sada dohot 2. Oh
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marolopolo maho jala marlas ni roha, ale borusion, ay idama na Roma ahu maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah. Haleluya. Martangiang mahita, ale amanami jala debatanami, namadok malati dohami tuho sian nasa rohanami, ala disuruho anakmu, Tuhan Yesus Kristus, na paluahon hami sian dosa dohot hamatean, hupang idohami, say patiur jala rajai marohanami, mar hite-hite toddim parbadiay, asa unang hu rohanami, mida hame meton nai, urupi hami, asalam hutadda hami, ibana raja naung roy, sisobaon ni sadok jolma, na dilihat ni portibion. Amen. Patik ni debata di minggutta sadarion, ima sian patik perjolo sahat tu patik pasapuluhon. Patik perjolo, ahu do Jehovah debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi gana ommu jala dang jadi sumanommu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sombaon, manang si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo so ture dalanna, ay hona uhumna dosogot, akka na marsineang ni goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon hari minggui, di naunomari maula hamu, nasa siula muna. Alay yang wari papituhoni, ari pareriaden ni Jehovah debatamdoi, dang jadi ho mangula, anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutani halak pe, na manggebati hutam. Ay di naonomari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana diari papituhoni, dibahani do ubahen na dipasu-pasu debata Jehovah, ari paradian nai jala diparbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapomu do natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu, di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakko. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakkon hata na sotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon,
dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Behapa dok ni debata taringot tu patik nasapului, oddo, ahu do Jahoba debatam nina debatata, pargogo naso hatudosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akka nasogo roha diau, alai asido rohaku, diakka namar ribu-ribu, akka namar holong ni roha diau, naso mangalaosi patiki. Atong rak mangidogogo mahita tuadopan di debata, laho mangulahon naho bartu patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bartu patikmi. Amen. Tatopotima dosata nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasisa ni dosa di hami hala na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya sima roham di hami akka na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasisa ni dosa nami i. Leho matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporsiaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami dirarami tuho, gabe pelean na mangolu, jala badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Songo sitong na mangulu ahu ninna Tuhan Jahoba. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Na lomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati. Tumadikon dalanna. Asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Saja
Hatani debata nagabe turpuk epistel de mingguta sadarion, dienet sian rom biddu 15, mamuka sian ayat pitu, sahatu ayat 10. Tajahama margati sori. Di baheni masih jakonan mahamu songon pajakonon ni Kristus dihita, bahen hasangapon ni debata. Ayodo do naung gawe pangoloi diak kana tersunat do Kristus ala ni hasitongan ni debata laho pabotohon baga-baga na tuak ka opuna jolu. Alai dipasangap akka sipilebegi do debata ala ni asi ni rohana. Songon nang tersurat ala ni ido pujokku ho di tonga-tonga ni akka sipilebegu jala edde honokuma goarmu. Jala di didok do na asing muse marolo poluk mahamu akka sipilebegu rabdohot bangsona. Jala dina asing muse puji hamu ma Tuhani sude hamu akka sipilebegu jala pujion ni salut akka bangsoma ibana. Jala di dok si Jesaya do muse adong masogot urat ni si Jese jala hehe mana mangkonggomi akka parbegu tu ibana mamakirim akka bangso. Alai gokma di basa-basahon debata napuna pakrimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporseaon asalam sumurung hamu marpakirimon pinargogoan ni toddi parbadia ima sahatna martua doaka natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen.
matidakko ma haporsiaw tay, songon na hinatidakko ni dongatta sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita maddok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, na tumapalangit dohotano. Ahu porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tubunuhon si Maria, nagabagabia siya tod di parbadia, adora soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na matetarpazal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manai tu surgo lam hudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo naso hatudosani di sima ibana pamula manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai namadok, mula mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Advent Paupaton, 10 Desember 2020 sada. Topik Minggu, Immanuel, Dongat Tama Debata. Kosong sada, Rapot Huria tahun 2020 sada. Di hari Minggu tanggal 20 Desember 2020 sada, manang duksidung permingguan pukul 10 WIB, patupaut tama rapot huria dohot agenda rapot, penetapan program kerja tahun 2022, dohot warna sari, marhition pinangido tusude parhalado, calon situa, parhalado naso partohonan, manang sude pengurus dewan-dewan dohot seksi-seksi, dohot utusan-utusan wilayah asaro maddohoti rapoti tiktingomma laos gabe udangan dihita. 02 Natal Keluarga Kamis 27 Desember 2020 sada. Acara Natal Keluarga naeng di Patupa di hari Kamis tanggal 27 Desember 2020 sada di Inganan Nabe. Tusude ruas nanaing merayakan Natal keluargai, boima majalo acarai di joloni pituni gereja. Pelian Natal keluarga, boima di pasahat, tusitua wilayah, manang melalui rekening gereja. 03 Natal 2020 sada. Papungu peliat tujulu. Lau mendukung akka haperluan tu perayaan Natal 2020 sada, dohot tahun baru 2022 naik tapatupa ma papungo pelea tujulu ima di hari Minggu sadarion tanggal 10 Desember 2020 sada dung sidung jamita tapasahat ma peliani di bagasan Lasni Roha. B. Natal umum di hari Jumat 24 Desember 2020 sada di Patupa ima sada ibadah pukul 10 WIB bahasa Indonesia, ibadah pukul 10 sia WIB bahasa Batak. Link live streaming boy mata jaha ditikting na adong dihita. C. Pesta parjolo parningotan di ari hatutubu ni Tuhatta Yesus dohot marulaon nabadia di Patupa Toluhali di hari Sabtu tanggal 25 Desember 2020 sada. Ima sada ibadah pukul 6 WIB bahasa Indonesia. 2. Ibadah pukul 10 WIB bahasa Batak. 3. Ibadah pukul 10 walu bahasa Indonesia.
Link live streaming boy mata jaha di tikting na adong dihita. Pinangido tusude ruas asaro maddohoti pestai. D. Pesta paduahon parningotat di ari hatutubu ni Tuhatta Yesus Minggu 26 Desember 2020 sada. Marminggu dohita songon nasomal tolu hali. Ima sada ibadah pukul 7 bahasa Indonesia. 2. Ibadah pukul 10 bahasa Batak. Tolu ibadah pukul 10 walu bahasa Indonesia. Link live streaming boy mata jaha di tikting na adong dihita. Pinangido tu sude ruas asaro maddohoti pestai. E. Protokol kesehatan. Sada di parmingguon dohot pesta Natal di bangku di garejata boy ma dihuduli 2 halak ruas songon bentuk ni protokol kesehatan. 2. Pinabotohon tu sude kor na adong di huriata dang boy dope markor langsung paima menurun COVID-10 sion. Songonima pinabotohon di huriata. 04 dewan-dewan. 04 sada dewan koinonia. 04 sada-sada seksi paropuan. Natal paropuan HKBP Pasar Minggu naing di Patupa di hari Rabu tanggal 22 Desember 2020 sada pukul 10 pitu wib sahat Rodina Sidung Inganan Gedung Gereja HKBP Pasar Minggu. Jalamuse disiarkan secara live streaming dohot link YouTube na adong di Warta Jemaat. Naing di Patupa snack kopi dohot teh adorak so dimulai acara Natal ima di pukul 10 onom sahatu pukul 10 onom 30 wib. Duk sidung tiktingon tabegema sosialisasi Natal sian panitia Natal dohot hari ibu paropuan HKBP Pasar Minggu. 05 Namar Bagas. 05 sada tikting parjolo. Nang majalo pasu-pasu parbagasoma Daniel Simanukalit anak niamata Hotlas Simanukalit tubuni inata Helde Borusito Meang alamat Jalan RM Kafi 2 RT 0 sada RW 04 Ciganjur Jagakarsa ruas ni GKPI Jemaat Pagar Beringin Resort Sipoholon sada wilayah Selidung. Dohot Orwana, Dr. Sondang Elizabeth Borubakara, Boroniamata, Kapten Maralum Bakara, Nahinan, Tubuni Inata, Dortiana Boru Raja Guguk. Alamat Jalan Kelapa 3, nomor 10 Sia, RT 04, RW 03, Jagakarsa, wilayah 10 Tolu, ruas nih HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuon patupaona di hari Selasa 21 Desember 2020 sada pukul siawib di GKPI Perumnas Pagar Beringin Sipoholon Tarutung Sumatera Utara di paso-paso Tuhatama Sakap Pardongan Saripeon Dasida. Walu ruas Namoding. Nah di hari Kamis tanggal 10 onom 2020 sada nung ngaju molomoding amata Juni Andi Bintang Sitanggang umur 44 tahun nahina baluhon ni inata berliana boru siringo-ringo alamat Jalan Haji Alwi nomor 10 sada RT 04 RW 0 sada Tanjung Barat Lenteng Agung tatang yakoma asati butarapul keluarga Namarsi Taononi. Sia ruas Napida. Di hari Minggu sadarion tanggal 10 sia Desember 2020 sada nung ngapida ima keluarga Hariman Silaban inata Sodang Boru Manalu dohot toludak danak alamat Jalan Kalibata Raya Gang Madrasah nomor 14 B RT 02 RW 0 sada Rawajati Pancoran wilayah Sia Pidda tu HKBP Taman Adiasa Resort Serpong Distrik 20 sada Banten. Pawaluhon
ruas nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan sude parhalado ni huriatta hakawi pasar minggu pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruas ni huriatta goar-goar ni ruas nama ulang tahun di bagasan saminggon mulai siang tanggal 10 Desember 2020 sada sahatu tanggal 25 Desember 2020 sada boy mata jaha di warta jemaat na adong dihita hatani debata di nama ulang tahun ima Tuhan akan memerintahkan berkat ke atasmu di dalam lumbungmu dan di dalam segala usahamu. Ia akan memberkati engkau di negeri yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Ulangan 8 ayat 28. Tikting nasojina hahon dohot parhepengon ni huriata boy mata jaha di tikting naung de parade huriata songonima tikting dihita di bagasan saminggon. Horas mahita saluhuna. Mulia tema tapasahat tutuhata pardenggan basai. Mulia tema tutu tapasahat tutuhata pardenggan basai. Ala diramoti do hita. Boy hita marpungu di bagas joro ni tuhata di parmingguata di apala tikion. Nahu parsangapi hami inang pendeta Rospita Sihombing, nahu parsangapi hami amang pendeta Sobok Simajuntak, suaksongoni amang doho inang parhalado ni huriat taon. Rodi sude matahe hitana pungu di bagas joro ni tuhat taon. Suaksongoni ma namangi huton permingguan secara live streaming diganup inganat tabi. Dison jongjong dohami perwakilan sian panitia perayaan Natal Parupuan HKBP Pasar Minggu. Naing mangalehon panorangion taringo tu acara Natal Parupuan. Ia perayaanon adonggo tolu acara. Ima na parjolo perayaan Natal paduahon ucapan syukur ala si dohot holong nasihat tuhata Parupuan HKBP Pasar Minggu boy do madalaton program naong ditetapon nakpe di situasi COVID-19 sia. Patuluhon Hari Ibu ala topet sadari perayaan Hari Ibu hami songon sadaina manang ibu di tonga-tonga ni keluarga. Mabahen natolak gugo nami, mangulaon akan nadenggan, diganup rumah tangga, doh pagodang-godakon aka ianakon. Alalas ni rohanami Parupuan, adong do dipatupa, apresiasi tu aka ina, naung marumur 70 tahun tu gijang, na aktif di kegiatan kur, dohot parsermonan. Ia acara perayaan tapatupa ma di hari Rebo tanggal 22 Desember 2020 sada masuk ma jam 10 pituwib. Alai sebelumna adonggo dipatupa panitia si panganon songon snack sebelum masuk ibadah. Tema ni acara Natal ima cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Genesia Petrus sada ayat 22. Subtema ni Natal ima damai Natal kiranya mempersatukan perempuan HKBP Pasar Minggu dalam kasih persaudaraan sehingga mampu saling menopang dan bersyukur di tengah badai pandemi COVID-19. Link perayaan Natal perempuan Boy mata jaha di bagasan
dikting naung adong di hitabe. Songonima panorangyon sian hami panitia arot rohanami inang persidoho mahita sudah di pesta Natal ni Paropuanon. Maulia tema Tuhan memberkati. Horas. Maret de mahita sia buku di 534 ayat sadar doho tuduna hu tapasa ma pileta na perjolo padua dapatuluhon tolu kantong. Oh
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, hatani debata nagabe turpuk jamita, di minggu Advent na paupaton sadarion, tersurat di Yesaya bidupitu ayat 10 sahatu 10. Ta buka mabibelta hamu amanami inanami natongon waeng marpar sauran di garejaon, songoni manang amanami inanami namar par sauran di bagas nabe madohoti parmingguon secara live streaming. Yesaya pitu ayat 10 sahatu 10 onom, hujahama dihita pai hutihut hamuma di bagasan roha. Akup nii didok Jahobama madok si Ahas songonon. Pangido sadatada diho sian Jahoba de Batam. Pangido sian Banua Toru, manang sian Banua Gijang sahali. Jadi ni nasi Ahas ma. Dangolo au mangido, asa unang hu ujuni Jahoba. Jadi ni nasi Yesaya ma, uatangi hon hamuma ale pinoparni si David. Dang do pesae hamu paururu hojolma, dohot do debatakku naeng lojaan muna. Dibaheni apala Tuhani sadiri ma mangalehon sadatada di hamu. Idama gabe-gabean masada namar baju. Jala tumubuhon sada anak, jala bahenon nama goarna Immanuel. Mantega dohot situak niloba panganonna, paima diboto mabolokon najat, jala mamilit nadenggan. Ai tagan so diboto dakdana kidope mabolokon najat, jala mamilit nadenggan, tarulang ma tanoi nani raja ani nadua raja hinabiaran mi. Songonima sahat ni turpukta. Huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Tidak terasa kita sudah memasuki minggu Advent yang keempat. Di minggu Advent napa opat tonon lam ditogihon debata hitamar hite hatana asalam dasip pangaradeon ni rohata manomu haroroni Tuhan Yesus naung tubui jala manomu nomu haroroni Tuhan Yesus na padua halihon macai uli jala tabo topik ni minggu di minggu Advent na paopatonon. Nama paboahon tuhita. Dongatama debata. Immanuel, Allah beserta dengan kita. Gabe si pargogo maon, laho paposon rohata. Manomu-nomu haroroni Tuhan Yesus si paluai. Napaluahon hita sian gom-goman ni dosa dohot hamatean. Alanita payhut-ihut mahamu amanami inanami dia mananaeng dohonon ni turpukon di hita asalam dasip tutu pangaradeota songonakana porsea hita tu debata. Isepe hita tung PHP gogota, tung BHP hamoraota, tung sadia tibbo PH sangapota di tonga-tonga ni portibion, songon jolma natino pani debata hita, sai na hurang sikop do sudena.
Songo dia pe gogota hamoraota hasangapota di tonga-tonga ni haportibionon songo jolma natinopa ni debata hita memang sai na hurang sikop do sudenai. Alanido ubaina molo hurang sikop doi apalagi molo tabadikon tuhagogoon huasa hamoraon hasangapon ni debata tang margelok kita sasitongna. Apalagi tarajumi natinopa ni debata do hita marhiti huaso dohot hagugoonna. Dang margelok HP. Tidak ada apa-apanya rupanya. Gugutai hamorautai hasangapotai martibakon debata. Jala ikor rajumata do ternyata memang saluhut nai rosia debata doi. Itu adalah pemberian Tuhan, anugerah Tuhan. Pasu-pasu ni debata, na dilehot di hita, ujung mangolu hita di tonga-tonga ni haportibionon. Alanido molotara midang margelok kape hita dia dopan ni debata. Tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan. Segala sesuatu yang kita miliki di tengah-tengah dunia ini, omama jauh tu hitai kita manusia ternyata punya keterbatasan. Dan dalam keterbatasan itu kita harus bergantung kepada Dia. Marsigatung tu debata. Ganu pari ganu tiki di pardalanan ningolu taon. Ikoradedo hita HP manangihon pangajarion ni debata ganu pari ganu tiki marhite hatana songoninang marhite toddi parbadiai. Nah patuduhom memang ketika kita mau mendengarkan manangihon pangajarion hata ni debata dohotot di ni debata patuduhon memang iko marsigatung tu debata do hita. Ay juk do tado. Ay dang terlakahon hita salaka nature molo somar dongaton Tuhani. Acap kali kita mengatakan ini di dalam perjalanan kehidupan kita ini. Jok nai tadok tasuara honon. Dang terlakahonau salaka nature molo somar dongan Tuhani. Saini tadok. Ini mau mengatakan bahwa memang ikut Tuhani dodongata mamulus ari-ari ini perdalanan ninggulut tahun. Ikut Tuhani dongata manaluhon musutta di tonga-tonga ni parnguluot tahun. Alanido hamu amanami inanami marsiajar mahita sian turpukon. Ima sian kegagalan ni si Ahas. Majalo pangurupion sian debata. Si Ahas namangasahon gogona, dohot namangasahon gogo ni haportibionon. Si Ahas yang selalu mengandalkan hagogoonna, pikiranna, marpangucadean tua kana gogo di tonga-tonga ni haportibionon. Kita tahu, kita melihat di akhirnya, di ujungnya, medebudo tu tangan ni musuh. Ima upani halak nasomar sigatung tu debata. Ima upani halak nasai patujoloho gogona hadirionna. Akhirnya akan jatuh kepada kehancuran. Diturupukon macai takas doi hamu amanami inanami si Ahas maswadahon. Maswadahon tada napinataridahon ni si Jesaya.
Alamarhite siani debatado, Allah menjamini, dijamin debatado haluaun ni bangsoi asa unang mabiar nasida marado pon musuh. Termasuk Asur ketika itu. Alai si Ahas marpangucadea do tu dirina do tu hagogoon ni haportibionon. Marpalecem do ibana. Sai hira halak na tutu si tutu porsea ibana dihagogoon doho dihuaso ni debata ternyata tidak sama sekali. Nang mertup-tup do ibana do hagogoon ni portibion. Hati-hati dok si Jesaya songoni maalusna. Dangolo au mangido asa unang huujuni Jehoba ni naibana. Idao memang hirana tutu si tutu do porsea si Ahas tu debata. Hape sa si tong nahola di pamangan nado madok si songoni. Ai lobi porsea ado ibana tuhagogoon ni parangan na. Ai lobi porsea ado ibana tu dirina sadiri. Dia lebih percaya kepada orang-orang di dunia ini. Itulah sumber dari kehancurannya. Hatiha dia lebih percaya tuhagogoon ni haportibionon, itulah yang menjadi sumber kehancurannya. Dan pada akhirnya umat itu jatuh di tangan Asyur. Alani dohamu amanami inanami marsiajar sian si Ahas di tonga-tonga ni turpuk taon. Beta do tutu sai tadat dati dope di pardalanan ningolu taon mangasahon gogota, mangasahon nasana adong dihita, mangasahon hasangapota di tonga-tonga ningolu taon. Unang do songo si Ahasi dope hita marpalecem di tonga-tonga ningolu taon. Sai hirana tutu si tutu mahitaon halak na porsea. Alai mangulu diojahan na sositong. Sai hira halak na porsea mahitaon tu debata. Na tutu si tutu maka porseai ibana di hari-hari ningolu taon. Hape ternyata jotan nai hita mangasahon gogota, mangasahon pikirata, mangasahon nasana adong dihita. Tado porsea pamangat tado madok porsea tu debata. Alai parngoluota si ganu pari i patuduhon halak naso tutudo hita porsea tu debata. Pamangat tado madok au porsea tu debata ama anak dohotot di parbadia. Alai dang radehita manangihon, dang radehita mangulahon, dang radehita rotu adopan di debata di bagasan hauduhon. Karena memang akahinauli na adong di tonga-tonga ni portibion, idope nagabe pusat perhatian. Idope nagabe tujuan di tonga-tonga ni ngulut taon. Idope na asasahat tu si hinauli ni haportibionon yang tanpa kita sadari itu merusak haporseaota. Gabe tading ma debata. Harusnya Allah yang terutama, yang utama dalam kehidupan kita ini, alai Allah hinauli hinatonggi hinatabuni nadiha portibionon. Allah itu menjadi yang kesekian.
Atau jangan-jangan Allah itu menjadi yang terakhir, pilihan terakhir dalam kehidupan kita ini. Totua kahalak si songoni, ima halak nasomajakon Tuhani dope dinguluna. Ngatu Tuhan Yesus. Ngarok bongot tu tonga-tonga ni haporti bionon. Alai dang dijakon, dang dijalo, dang diauhon. Haroro ni Tuhani, hasosorang ni Tuhani di bagasan rohana. Sebab yang terpenting sesungguhnya adalah bagaimana Tuhan Yesus itu hadir, lahir di dalam hati kita ini. Molonga seorang Tuhani di bagasan rohata itu yang akan menuntun kita menjadi orang-orang yang benar-benar percaya kepadanya. Gabea kahalak, seberapa hebat pun hidup kita di dunia ini, kusudedo hita mangokuhon, semua itu adalah anugerah Tuhan. Seberapa banyak pun harta kekayaan kita, halak nau betul-betul seorang Tuhani di bagasan rohana, itu adalah pemberian Tuhan. Songo dia be hasangapota di tonga-tonga ni haporti bionon. Berapa banyak orang menyanjung-nyanjung, memuji-muji kita. Iko boy dodohonota. Bukan saya yang layak dipuji, tapi Tuhan. Iko tuk dohi tamadok si songoni hamu amanami inanami maka tadinglah yang tadi. Na mangasahon diri, mangasahon gogo, mangasahon hapistaran, mangasahon keahlian doho takalana asing di tonga-tonga ni pardalanan di ngulut tahun. Alani memang nau jumolo, nau rikot ima behadu hita, benar-benar Yesus itu benar-benar lahir di dalam hati kita. Majakon Tuhan Yesus Kristus seorang di bagasan rohata. Dungi mangaloas Tuhani mangatur perdelanan ningulut tahun. Dungi mangaloas Tuhani memimpin, manguluhon, mangarahon perdalanan ni ngulut tahun. Sasitong na hamu amanami inanami nungaro Yesus Kristus itu portibion. Di tonga-tonga tado ibana. Dan suku-suku behita di dia do Tuhan ini. Sudah jelas Tuhan itu ada beserta dengan kita. Di tonga-tonga tado ibana. Ido bena molo di tonga-tonga tado debata, molo tahapor seai doi. Na di tonga-tonga tado debata, tisi maju pangdame dohot las niroha. Molo tahapor seai do, na di tonga-tonga tado debata hamu amanami inanami, jupang madisi dame dohot las niroha. Molo tahapor seai do mian do Tuhani di tonga-tonga ta surdukma roha naserep di ngulutta. Molo tahapor seai do Tuhan Yesus Kristus di tonga-tonga ta sonang ma nang rohat. Jalamolo tahapor seai do di tonga-tonga ta Tuhani hamu amanami inanami monang dohita maralohon musutta. Jadi memang kuncinya adalah percaya atau tidak. Molo porsea dohita di tonga-tonga ta debata sudema hita si buat dame si buat lasni roha. Tua kana humaliang hita. Molo tahapor seai do di tonga-tonga tadi bata sude mahitaon gabe halak naserep marroha dang adong sigijang roha dang adong na menyombongkan diri menyombongkan hadirion na doho takalan na asing alai sude mahita gabe halak ya menjadi orang-orang yang rendah hati. Semua mengarajumi dirina Natinopan di bata,
Sude mangarajumi dirina mangulu piau ala ni debata. Sude mangarajumi dirina. Semua ini adalah anugerah Tuhan. Dangadong be nama dok au daung be. Tetapi sudah secara bersama-sama kita nama nadong atau misi. Alai molo saya dong dope au ima nasoboi dope mabolokon. Hagiot ni hadirionna. Nasai mangasahon hadirionna dopei. Naso jupang dope, naso miat dope debata disi. Naso dihapor siai dope, na di tonga-tonga na do debata, na rap do debata dohot ibana di pardalanan ningulunaon. Jalan mulo tahapor siai hamu amanami inanami didok nakaning sonang manang rohata. Ise hitaon naso ulo sonang rohana. Sudah do hita naing sonang rohata. Selagi kita hidup di dunia ini kita mau sonang manian madelani ari ni parnguluot taon. Molo sudedo hita naing sonang di pardalanan ni ngulut taon hamu amanami inanami. Dangadong besibuan hagaoron, dangadong besibuan akapar bolat-bolatan, dangadong benasai pangasahon dirina. Sonang mada. Bersukacita di dalam kehidupan kita ini. Alanido maporus mahita tutuhani. Nakaning marsigatung berserah bergantung kepada Tuhan. AHP namasa di pardalanan ningulut tahun Tuhani nagabe parsigatungata. Ima tadana naung tutu tahanguluhon hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus di portibion. Natutuhi tamajakon, natutuhi tamajalo, haluaon nang binoan ni Tuhan Yesus Kristus. Atong hamu amanami inanami. Molo di tonga-tongat tado debata madongani hita. Beama hita. Molo di tonga-tongat tado debata madongani hita. Naparjolo, totu tatangihon mah. Ibana. Jangan keraskan hatimu, unang pajogal roham songon si ahasi. Alai tangihon mahatani Tuhani. Dengarkanlah apa yang Tuhan perintahkan, dengarkanlah apa yang Tuhan katakan, dengarkanlah apa yang dikehendaki Tuhan di dalam perjalanan kehidupan kita ini. Utinggilam masih pareo taon, manangihon suara ni debata, manangihon hatani debata, daripada manangihon suara ni jolma. Persoalannya, utinggila dosi pareo taon manangihon hata-hata ni jolma sian hata ni debata. Lebih cepat telinga kita ini menangkap apa yang dikatakan orang daripada apa yang dikatakan oleh Tuhan. Hidup benar, say na murah-murah, muadong ketersinggungan. Say na murah-murah, gabiadong aka perbedaan. Say na murah-murah, gabiadong aka persoalan. Di tonga-tonga ni akapar sauran, di tonga-tonga ni parnguluot taon. Ala say jumot jot utinggilan si pariot taon manangihon hatani jolma. Apalagi taboto memang di tengah hidup kita ini di Portibion, kita tidak bisa memang mengekang orang mau bicara apa. Rupa dikan, nairok nai, ya udahlah mulut dia ina, mata dia ina kan. Kita tidak bisa mengontrol orang mau berkata apa. Alai atsura halak na benar-benari na olo manangihon Tuhani, manangihon debata di pardalanan ningoluna, maka dengan sendirinya dia akan bisa mengontrol setiap apa yang dia katakan. Ya. Molo sai Tuhani do tatangihon, dangadong bedisi aka si palecem, dangadong bedisi aka sigijang roha, dangadong bedisi aka na
merancang atau mereka-rekakan yang jahat kepada orang lain. Tetapi semua akan mengusahakan hati haholan debatado ditangihon di pardalanan ninguluna dan martakang ibana, dia tidak mengeraskan hatinya. Damena sumurungi nama disi. Ya. Damena sumurungi nama disi hamu amanami inanami. Alanido mana perjulu di suara hotu hita. Tatangihon ma Tuhani, utinggil masih parioton manangihon Tuhani. Ketika kita lebih dengar-dengaran dengan Tuhan, itu yang akan menumbuhkan iman percaya kita kepadanya dari waktu ke waktu. Nah, kedua hon pilit mana denggan di ngulum. Pilit mana denggan di ngulum. Totu halak na porsea ikon uboto mamilit na denggan sian narowa. Halak na porsea ikon uboto dia dona denggan dia dona roa. Memang mamilit i ulaon namaol doi. Karena apa? Kalau kita salah pilih, ya bahaya. Molo salah mamilit gabe tubudo panol solion. Kemudian alanido hati hanaeng mamilit menentukan pilihan apapun itu dalam kehidupan kita ini. Pangidoma lebih suhon nasihat Tuhani. Molo diturpuk tao macetakas ahadona naing pilitota ima mamilit ngolu na dumenggan. Ngolu na denggan ngolu na uli asa unang sarobang hita dohot portibion. Orang percaya itu harus berbeda dari orang-orang yang tidak percaya kepada Tuhan. Unang dosa tong. Sarupa halak na so porsea dohot na porsea tu debata. Tapi kita harus menunjukkan jati diri kita sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Nasai olo hita mangolu di bagasan hadengganon. Mangihuton lomoni rohani debata. Naparpudi hamu amanami inanami. Didok iba nama pangurupim dingulum. Iba nama pangurupita di tonga-tonga ni ngulut taon. Ahape nama sa memang marsika sorindo di tonga-tonga ni ngulut taon. Si pata ulas dohita mangadopi akaparu kilon. Si pata ulas dohita mangadopi akalas ni roha di pardalanan ni ngulut taon. Dan dua hal ini bisa membuat kita terjatuh menjauh daripada Tuhan. Alani hati hamarsak ko marsitaonok ko ingot ma adong do debata unang gabeliluho. Ingat ma adong do debata nama dongani mamasu-masu margogoyhon mangurupi hita. Dia kasih taonon paru kilon pergumulan di tonga-tonga ni parngoluo taon. Allah beserta kita. Dia hadir selalu. Dan dia tidak pernah meninggalkan kita. Bahkan ketika kita terpuruk, ketika kita terjatuh, ketika kita bergumul, ketika kita menderita, tangan Tuhan selalu terulur bagi kita semuanya. Holanodo sipata, dang rohita jauh-jauh tu Tuhani. Sipata gabelilu doha porseota. Sipata adang porsea hita natuk do debata mangurupi hita dia kasih taonon natabolus di pardalanan ningolut taon. Seakan-akan kita bisa mampu seorang diri menghadapi itu dengan kekuatan kita, dengan apa yang ada pada kita. Padahal Tuhan itu sudah menyerukan kepada kita, marilah kepadaku. Romahamu ninna Tuhani do sipata hita do yang tidak mau mendengarkan Tuhan berbicara kepada kita. Pamalo-malo do hita jot-jot di pardalanan ningulut taon. Tuhan itu selalu menuntun kita kepada kebenaran. Alai sipata omman apa malo-malo honon. Kita lebih percaya kepada diri kita sendiri doho tuha portibiono daripada tu Tuhani.
Alani dong ubena di suara tu hita molo lilu, molo pojot, molo marsitaonon, molo wadong akan masa di perdalanan ningolum. Tuhan ada. Dia ada dan dia selalu setia mendengarkan kita. Penata pasahat, marhite tangiang, holsotai, arsaktai. Penderitaan kita itu Tuhan mendengarkan kok. Dia tidak pernah menutup telinganya, tapi kita yang sering menutup telinga kita pada Tuhan. Alanido ikon porsean, hari ini kita mau dibaharui oleh kebenaran firman Tuhan. Ternyata dia adalah Allah yang setia, ada di tengah-tengah kita dalam keadaan apapun perjalanan hidup kita ini. Sedih dong, boi boto ota, bahwa Allah itu ada beserta dengan kita. Uju marsitaono ko amanginang, margugu doho, margugu, mulo dirajumi ho margugu, disido kehadiran Allah. Mulo tari luilu, mulo pojok roham, mulo borat dia ho pardelenan ningulum. Boy do pehebola sahatu tikion, itu adalah tanda kehadiran Allah. Bahwa dia ada bersama-sama dengan kita. Upena margogo ho, mamolus nahaciti. Upena margogo ho, satu tikion. Semua itu adalah karena karya Allah yang selalu hadir bersama dengan kita. Dan jangan seorang pun mengatakan itu karena kuat kuasaku. Alaiku sudido hitamando. Semua itu adalah karena Tuhan. Alani hamu amanami inanami molotung nuwaingon adong apalana pojot di roham adong sitaonomu naung di parukil hokosa hatu tikion unang madate homangido pangurupio sia Tuhani alai maborus mahotorus tu Tuhani, maka dia akan menolong kita. Apalagi di tonga-tonga nih kondisi nata adu pinuaing. Dan harap do debatado hotita. Dari mulai pandemi, saat tunuaing, kita masih menghadapi pandemi. Lalu dengan varian-varian yang baru. Tapi kita masih hidup sampai sekarang. Da ala narap do debatado hotita. Apakah itu bukan karena Tuhan bersama-sama dengan kita, menjagai kita, menolong kita, mengurupi kita, mengalehon gogo di kita, hamu amanami inanami. Karenanya jangan pergi meminta pertolongan kepada yang lain, tetapi pergilah meminta pertolongan kepada Tuhan. Sarupa doi songonani dokni parpesalmeni, gitu kan? Ku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku datangnya dari Tuhan. Imanian nasuan di bagasan rohata hamu amanami inanami. Tadana tubuh seorang Yesusi di bagasan diri taon. Bahwa kita tidak akan mencari pertolongan kepada siapapun kecuali kepada Tuhan. Pakulingan ni debatado. Tuhan punya banyak cara menolong kita. Tuhan punya banyak cara membebaskan kita, mengurupi kita di tonga-tonga ni parngoluot tahun. Alani sudah mahitaro tu debata. Dalam minggu Advent yang keempat ini hamu amanami inanami. Tajako Tuhani benar-benar di dalam hati kita. Jala tahapor seai, dia selalu ada beserta dengan aku. Amin. Mau lihat tema Tuhan nunga saur hatam di tonga-tonga nami. Di minggu Advent napaupat tonon. Mengaradi diri mahami ale Tuhan. Manomu-nomu harorom. Asa toktong di bagasan. Hapor seaon napolin. Hapor seaon na tugu hami. Marhite na olo hami ale Tuhan. Maka porseai na tutusi tutudo. Di tonga-tonga nami doho. Madongani hami margugoy ho kami mamasu-masu hami saluhutna. Di pardalanan ni parngoluon namion. Melotung pesipata. Ubulus hami ale Tuhan.
Akalas ni roha arsak paru kilon si tahonon pergumulan mananga hape tahoya le Tuhan. Hatampai ngotok kami. Kotuho mahami maporus saluhutna. Asa tutu si tutu ale Tuhan. Nang sorang doho di bagasan roha pikiran ngulu nami sigano pare. Urupi mahami ale Tuhan de bata. Asalam tahu hami tutu. Gabe akaya nakomu na mangarade diri nami manomu haro rompa dua halihoni. Asa unang adong na tading sian hami. Alai parsi dohot mahami saluhut na ale Tuhan. Rap dohot to. Madaya kalas ni roha. Naong pinaradem di hami. Di surgo hasonangani. Mau liate male Tuhan di bata. Pasu mahami saluhut na di bagasan. Todim di porbadiai. Asalam margogo hami mangatusi hatam. Jala margogo hami makanguluhoni. Di ngulu nami sigano pare. Ubuak kami male Tuhan di bagasan tangiang nami apala di tikion. Sudea kapakobasion di tonga-tonga ni huriam tarlumobi. Dia perayaan Natal. Sahat tu tahun baru nanaeng roh. Pasu masu dia kaparhala doni huria maka naposo maka padita namarhobas di tonga-tonga ni huriamon tabai di hami hahi pason dohot gogo ale Tuhan asa marture saluhut nai di bagasan hadingganon dohot sonang ni roha hobar tulomo ni roham padao male Tuhan aka abad-abad padao mah kana manggaori asa sonang so haribo-riboan hami ale Tuhan mamestahon pesta Natal marlas ni roha hami saluhutna marningot ari hatutubu ni Tuhan Yesus si palua hami. Upagong gopok kami masude ruas ni huriam sian sikola minggu sahat tuaka amanami inanami naung lansia akan naung matua. Asi maroha male Tuhan de bata dongani ma hami saluhut na manang di dia pe hami maringanan. Tu dia pe hami mangalaka. Aha pe nahu ulah hami ale Tuhan. Pasu-pasu ma saluhut nai. Karuas ni huriam na marulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Tabai madina sida saluhut nalas ni roha. Gajang ni umur hahi pason. Habis suhon ale Tuhan nami. Asa toktong marulupulup nang tod dinasida laho pasanga poko ingot nasida laho madok mau liate dia kapasu-pasum naung jinalo nasida ganup marsada-sada asi maroha male Tuhan de bata huingot tami matar lumubi akaruas ni huriam na di bagasan parsahitoni o Tuhan de bata hodo paddaw ni bulun natuk mangalehon hamamalum ni parsahitoni di hami. Parhiteamu matuhan aka dokter, aka perawat, aka obat si panganon si inumon nang aka istirahat ni ruas di huriam na marsahiti. Gabetaruli nasida di hamamalum dohot hahipason sian parsahitoni. Anipat di bagasan sadarion ale Tuhan sahat di homa daging nang tod dinami. Sesa dosa nami nagudangi, asalam tahu hami, gabe habaoran ni pasu-pasu marhite Yesus, Tuhan nami. Amin. Mari demahita huhut tapasahat ma peliata.
tu debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhaseang hami peleanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.